Liana hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Nunga sahat hita tu minggu ujung tahun parhuriaon. Jala parningotan di akan naung moding. Di pasunggulhon minggu odo tu hita mamen tomori lapatana ingot ari hamamatem. Alani i hupasat hami matabe. Selamat hari minggu ma dihamu saluhutna. Selamat hari minggu ma. Martiki do ngoluta di hasianganon. Jala hatop do lao salpu. Alai dipatakas topik minggu sadariodo hita. Paboa naung talu sorop ni hamatean. Marhite haheheon ni Tuhata Yesus. Di pamonang debata hita marhite Yesus Kristus. Marhite Tuhata Yesus Kristus. Atong bongot mahita tu parsauran nabadia. Lau mamuji dohot pasangapon Tuhata. Roma hita marsoba tu jolona. Marende mahita. Sai Kristus do ngoluku. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amen. Songonodo di dok Tuhan Yesus, namonangido parulosan dohot aka ulos na saksak, jaladang sesaoku goar na sian pustaha hanguluan, jala parhatopotoku do goar na di jolo ni damang, dohot di jolo ni akka suru-suruanna. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus, Tuhan ni akan namate dohot akan namangulu. Hodo na punahami, manang mangulu manang mate pehami. Nang pemardalan hami dirura ni linggoman ni hamatean, dang uhabiari hami be hamatean, ay hodo dongan nami. Dang tartiop hamatean manang tanoman be hami, ay hodo Tuhan nami, naung humopop hami, jala hodo na punah hami. Pro hami nuaing tuho mangido, sahat tuho maton di nami dohot daging nami, asa diho hami manang namangulu manang nama tepe. Sai tiop matangan nami, urupi hami marhite-hite pakokopmi, asa sahat hami Tuhan uluan nasora suda. Amen.
Sangihon hamu mapatik ni debata di minggu ta sadarion, imana tersurat di 2 Tesalonik bidu 2 ayat 15 sahat rodi 10 pitu. Atong ale akadongan, hotma hamu jongjong jalamar sitio pan mahamu, tu akapoda nah wajar hon hami tu hamu, marhite sian hata nang surat pe. Apala tu hata Yesus Kristus dohot debata amata, nama kaholongi hita, jala mangalehon apul-apul, namian toktong, dohot pakirimon nadenggan, sian asi ni rohai. Ibana mamangapuli jala pahoton rohamuna, di bagasan nasa ulaon, nang hata nadenggan. Ima sahatna. Atong rap mangidogogo mahita tu debata, mangulahon nahubar tu patik nai. Sai patuhi mangulahon nahubar. Sabegema kor inahana.
poti madosata tu adopani debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Napungu dohami di jolom martangiang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham na godangido. Nung nga di pamonang ho hami marhite Jesus Kristus, naung manaluhon hamateani, gabe partohap hami di golu da manoktong, jala marsihohot toktong di ulaon ni Tuhani. Alai, si patado hami madabu tu pandelean, jupa masa hasusaan manang parukilon tuhami. Dang marsihohot behami mangulahon lomo ni roham, alai lomo ni rohanami mahulahon hami. Sinarohan ale Tuhan, lehon marohana si Say sungguh lima rohanami, asamu baro hadot pangalahonami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amen. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Umopop hita, gabe dosa do ibana na sotumanda dosa di bahen debata. Asa gabe hati gora ni debata hita marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Sabege makor ina kamis.
Hatani debata turpuk di hari mingguon, imana tarsurat di parjamita bidualu ayat sia sahat rodi 10 pitu. Luhut nai nunga huida ujur diranapi rohaku saluhut pambahenan akan namasa di hasianganon. Uju sada jolma mangarajai dongan na jolma mambahen ibana marhinamago. Aku ini menghida tipak tertanam halak perjahat. Hape anggo halak na mangulahon na denggan akana rosian inganan nas dia lupahon dongan na sauta doi. Ipe hata oto doi. Ala sotibu manginona pambahenan akan najahati, dibaheni gok rohani jolma manusia, di bagasan mangulahon hajahaton. Alaikum surah peratus halihala pardosa mangulahon hajahaton. Olasanga sari matua dibana. Takas dohu boto. Martua sogot halak nama kaliari debata. Aka nama paraime di jolona. Alaidak tagamon sonang anggo halak parjahati, jaladang tagamon pagajangon na ari-arina, alai songon halinu do ibana, ala somar habiaran tu debata. Dibaheni upa puji-puji lasni roha, ala naso adong nadumenggan di jolmai saleleng di hasianganon, ia sonamangan minum dohot marlasni roha, idona tinggal di ibana sian ulaona saleleng ari-ari di ningoluna, akana nilehon ni debata tu ibana di hasianganon. Jadi takasma huida sandok jadi-jadian ni debata, nasotar dodo jolmai pambahenanna akana masa di hasianganon. Nake maradu ngalutan rohani jolmai madiori, dang tagamon jupaksa. Tuksura penin na rohani halak na pistar leak botoon na doi, dang tagamon jupaksa. Ima sahatna. Martuado akana tumangihon hatani debata, jala nau piopsa. Amen. ABG makor ama.
taha tidak kon maha porseotai, songon nahina tidak kon idongata disandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba. Au porsea di ton di porbadia. Amin. Tabegema kor gabungan.
Titing di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu 20 November 2022. Naparjolo Goarni Minggu. Sadarion Minggu 20 November 2022. Ima Minggu ujung tahun perhuriaon, Laos di Minggodo Parningotan diaka namoding. Doho tema di pamonang debata hita marhite Yesus Kristus. Di permingguan sadarion, jahahon ni huriatta do goar-goar ni ruas nau parjolomoding, di Bagasan sataon perhuriaon, ima mulai siat 20 Desember 2020 sada, sahatu 10 sia November 2022, godangna 12 halak. Na paduahon nang merbagas titing paduahon. Nang majalo pasu-pasu perbogasod do ianakkon ni huriatta, Sinto Robindo silalahi, anak ni amata Kuria silalahi nahinan, tubuh ni inata Almaria Borusagala nahinan, ruas ni HKBP Pondok Bambu Resort Pondok Bambu, Sian Huta Jalan Cipinang Sada nomor 14 RT 008 RW 003 Jakarta Timur, Sektor Opat Wik Saplonom. Dohot Orwanna Serepina Novita Boru Nadeak, Boru ni Amatta Situa Wisman Nadeak, Tubun Inata Nur Saulina Boru Sitorus, ruas ni HKBP Jatinegara Resort Jatinegara, Sian Huta Jalan Kayu Manis 5 Delama, RT 003 RW 003 nomor 130 sada Pisangan Jakarta Timur. Pamasomasuon di hari Sabtu 26 November 2022 pukul siawib di HKBP Jatinegara Resort Jatinegara. Saya dipatulus tuhatama sakap parbogasoni. Napatuluhon warta dewan kononia kegiatan PA kategorial dohot PA punguan kor. Alanaung masuk hitatu minggu ujung tahun perhuriaon, mulai hari Senin 21 November 2022, masohot majolo PA kategorial dohot PA punguan kor, jala dimulai mamuse di minggu patuluhon bulan Februari 2020. Naupawapaton, mamasang pohon Natal dohot menghias gereja. Di hari Senin 21 November 2022, mulai pukul siawib sahat tunasidung, di Patupa Huriata do ulaun mamasang pohon Natal dohot menghias gereja. Di Pangido tu sude anggota panitia jubileum, dohot sude kategorial dohot punguan kor, dohot sude seksi-seksi di HKBP Pondok Bambu asaro tu ulauni. Napalimahon konpen pendeta HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Senin 21 November 2022 mulai pukul 10 WIB saat tunasidung di Patupado konpen pendeta HKBP Distrik Walu DKI Jakarta maringana di gereja HKBP Cijantung. Jalan Nagabe tuan rumah kompeni Ima HKBP Resort Cijantung, HKBP Resort Kramat Jati, HKBP Resort Pondok Kopi, HKBP Resort Pondok Kelapa, dohot HKBP Resort Pondok Bambu. Napawonopon, Parguru Malua HKBP Pondok Bambu tahun ajaran 2021-2022. Pinangido tesude Parguru Malua asaro madohoti akka kegiatan andorak soma katidakon haporseaon ima sada hari Minggu 20 November 2022 pukul 14 WIB di Patupado ujian lisan rabdoh natoras Parguru Malua Laos pengambilan ayat CD maringanan di rumah Muria dohot konsistori. 2 hari Sabtu 26 November 2022 pukul 14 WIB gelari bersih maringanan di gereja. Tolu hari Minggu 27 November 2022 pukul 30 WIB di ibadah bahasa Batak di Patupa Huriatado pelayanan lepas CD manang makatidakon haporseaon. Napapituhon, Panitia Pesta Pra Jubileum Gotilon Natal 2022
dan Tahun Baru 2020 doho Pesta Jubileum tahun 2020 tolu. Laho menyambut Pesta Gotilon 2022, Panitia Pesta Pra Jubileum doho Pesta Jubileum tahun 2020 tolu, Patu Pahon Godang Naposo di hari Sabtu 26 Desember 2022 pukul 10 WIB sahatu pukul 10 sia WIB maringana di gereja HKBP Pondok Bambu dohot acara sada seminar adat tu generasi milenial pembicara Amang Situa MB Marpau dohot inang Nyonya Siahan Buru Sibarani di Patupa pukul 10 WIB sahatu pukul 10 bitu WIB. Dua Godang Naposo Tortor Naposo Remaja doho Senandung Lagu Batak di Patupa pukul 10 WIB sahatu pukul 10 pitu WIB. Di Pangido Tusude Naposo Bulung Remaja dohot pelajar sidi asariaro madohoti acarai marpahe rapi dohot mabuan ulos. Panitia mengundang Natoras dohot sude ruas asaro jala berpartisipasi mengalehon dukungan dana di acara Gondang Naposo Tortor Naposo Remaja doho Senandung Lagu Bataki napawaluhon pelean tujulu sadarion Minggu 20 November 2022 papungu pelea tujulo dohita ima tu haperluan panitia Pesta Pra Jubileum doho Pesta Jubileum dohot pengaturan pelean parjolo tolu katong katok sada dohot dua tu huria katok tolu tu pusat pelean paduahon ima pelea tujolo tu haperluan panitia Pesta Pra Jubileum doho Pesta Jubileum atong tapasaha mapeleani di bagasan las niroha napasiahon soso-soso pelean bulanan di sosohon tu sude ruas ni huriata akana sopas hatu pelean bulanan nadope alanek salpunama tahun 2022 asa tapasahat mapelean bulanatta boy melalui situoik nabe manang langsung tu sekretariat ni huriata na pasapuluhon ruas namar sahid di bagasan parsahitot do ruas ni huriata amang darbinton pasaribu dirawat di rumah sakit persahabatan tabuan ma di bagasat tangiakta asa tumibu hipas di hilala roha nasida na pasapulu sadaon parhepengon pelean tu huria godangna 12.710.300 rupiah. Pelean tuh pusat godangna 2.240.100 rupiah. Pelean tu dana sosial huria godangna 1.404.800 rupiah. Pelean tu panitia Pesta Pra Jubileum do Pesta Jubileum godangna 1.120.000 rupiah. Penguma sude 41.604.200 rupiah. Songonima tikting di huriata di bagasan minggon saya di paso-paso tuhata sude pakobasion doho peleani bahen sangap doho puji-pujian di goar ni tuhata. Nuaing saat mahita tu parningotan dia kana moding sia tonga-tongani huriata satahun par huriaun ima tanggal 20 November 2020 sada satu Minggu 20 November 2022 Mare de Mahita. Jalan
tatangihon ma na tersurat di konfesi HKIP taringot tu parningotan ni namoding tahapur siai jala taha tidak kodo apedo tu jolma mate sahali dungi uhumi namardian nama ibana sian ulauna jala Tuhan Yesus Kristus do Tuhan ni namangulu dohot namatip asa ia tabahin pe parningutan dia kanamoding namarningot ajal tasad diri dohita disi dohot pahotton pakirimutta di hadodo muniak kana porseya tu dibata dohot pahotton rohat tadui dingolu parukilonon marhite podaon talo jala tatulak do poda hasi pelebeguon namadok adong do pardumuan nito dini nong mate do jolma namangulu ia akka guar-guar ni namuding di uriata sa taon paruhurionon ima na parjolo situa doktorandus maju maruli budiman marpaung moding tanggal 20 Desember 2021 tutup usia onop 5 tahun sian huta jalan tutul sia nomor 610 sia sektor sada wik opat napaduahon Sarman Panjaitan Sarjana Hukum moding tanggal 24 Februari 2022 tutup umur 85 tahun sian huta Jalan Bambu Apus Raya nomor 127 sektor sada wik tolu napatuluhon Berliani Oktalina Idalina Borulubis moding tanggal 10 Maret 2022 tutup umur 83 tahun sian huta Jalan Bambu Apus C nomor 20 sia sektor sada wik tolu na paupaton Kolonel TNI Angkatan Udara Purnawan Dr. Marujaan Parluhutan Kuta Barat SPOG moding tanggal 15 April 2022 tutup umur 82 tahun sian huta Jalan Teluk Ambon Blok A3 nomor sada sektor 2 wik pitu palimahon Gio Sitinjak moding tanggal 15 Juni 2022 tutup umur 62 tahun sian huta Jalan H. Ahmad R nomor 4 wik sektor 4 wik 10 tolu na paunupun Erikson Manupak Simurakir ST moding tanggal 17 Mei 2022 tutup umur 27 tahun sian huta Jalan Selat Manipa Blok G sada 10 sia sektor 2 tolu sektor 2 wik 5 na papituhon Doktorandus Washington Horace Gomat Nainggolan
Moding tanggal 1 Agustus 2022, tutup umur 80 siang tahun, sian huta Jalan Tutul Tolu, Blok O, nomor 482, sektor Sada Wik Opat. Pawaluhon Insinyur Hotman Bandar Nahor, moding tanggal 2 Agustus 2022, tutup umur 71 tahun, sian huta Jalan Selat Dampit, Blok G5, Sapolutulu, sektor 2, Wik 5. Napasiahon minta boru si hombing, moding tanggal 10 September 2022, tutup umur 73 tahun, sian huta Jalan Utama 2, nomor 4, sektor 4, Wik Saplopat. Pasapuluhon Purnama Boru Silalahi, moding tanggal 10 sia Oktober 2022, tutup umur 70 sia tahun, sian huta Jalan Bambu Duri 12, nomor 30 sia, sektor 4, Wik Saplopat. Pasapuluh sadahon Doktorandus Jansen Siahan, moding tanggal 22 Oktober 2022, tutup umur 76 tahun, sian huta Jalan Bambu Apus Walua, nomor Sada, sektor Sada Wik Tolu. Pasapuluh duahon Bonur Rianita Boru Sirait, moding tanggal 4 November 2022, tutup umur 76 tahun, sian huta Jalan Gading Sia, nomor 887, sektor Sada Wik Sada. Laos Jongjong Mahita Saluhutna. Sungunon hatani tuhatta, ay molo porsia hita, naong mati Jesus dohot hihi, sadok togihonon ni debatado, rap dohot Jesus, nang akka namoding marhiti-hiti ibana, marede mahita say masih paidan. Masih paidan andona orseai dusa beakana Tuhan Tuhan
Paus pinasahat matang yang pengudianun tua mangsit tua BE Nabi Tubulu. Hurian itu hatta, tapasada marohata, martangiang mahita. Tuhan debata Jehovah amanami namarhabangsa di Banua Gijang, nahusobahami di bagasan gornya anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Puji-pujian hasangapon hamuliaon dohot hamolateon bolon ma toktong di sobahon rohanami tuadopan munasun badiai aleamang nabasa. Di siala saluhutna balganiasi dohot holong ni rohami dihami Tuhan. Tuhan, di minggu sadarion ale Tuhan, ima minggu ujung tahun parhuriaon, dohot parningotan diak naung jumolo moding. Ale Tuhan, marningot hami, disude akka dongan nami naung jumolo moding maninggalhon hasianganon. Hami pe ali Tuhan di ujungna sogot ikon jalon nami do upa hamateani ali Tuhan. Aido dalan nami lau madapoton ho tu surgo hasonangani. Alani Tuhan, jumpa di leok kodo pe dihami, ho sahanguluan sahat rodio bason, sayurupi pargogoi mahami Tuhan, laho mangulahon naho bartulomoni roham, pakai mahami Tuhan gabe ula-ulam, gabe anak konmu sihuton ho jala sioloi ho, nabiar midaho ale Jehovah di bata amanami, asaya jupak tikina sogot haduan tinggal honon nami hasianganon gabe dohot hami parjarbar dihanguluan sisalileng nilileng na pinaradin anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami diakka na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Tuhan, di peradalan ni ngulu nami, di peradalan ni huriam, di hasianganon, sude hami ruas ni huriamon, gudang ali Tuhan, akkaragam ni hangaluton parsorion, nahuadopi hami nahubolus sami di peradalan ni ngulu namion. Tuhan, dang margogo hami mangadopi saluhut nai, molos hodo ali Tuhan, nama dongani hami, alani Tuhan, tuhodo hami toktong maporus, Arya borngin, mangido pangurupion, mangido gogo, asa margogo hami Tuhan, mangadopi sude akkaragam ni hamaolon nama satu hami ganup di perdalan ni ngulu namion. Diberek koro Tuhan, sude ruas ni huriam HKBP Pondok Bambu, tarlimobi male Tuhan, 10 tahun terakhir akibat dampak sorimago pandemi COVID-10 sia li Tuhan namasai makkorhon ragam ni akka hamaolon di parngulun nami siganuparia li Tuhan. Tuhan asiroham di hami Tuhan, urupi pargogoy hami Tuhan, mangadopi sude akka namasai asamonang hami saat pro di ujung na ali Tuhan. Ali Tuhan di partikyanon hubuak kami matuho Tuhan sude ruas ni huriam sian danak saat ro tulan sia sai urupi pargogoy pasu-pasu mahami Tuhan madalani ari-ari ningulu nami nanayang si pasahat umur petuhami tujulan narion. Sude akka yanakon nami Tuhan sian namet-met sahat ron magodang
Sai pasu-pasu ma Tuhan saluhut na kainakon nami, leo dinasida ali Tuhan, bisuk hapistaran, hikmat siat Tuhan, tusudea kainakon nami Tuhan di peralani ngoluna, asa sai toktong, marsikoho tuho kainakon nami ali Tuhan, jala asa unang salah melangkah, unang salah bertindak kainakon nami di peralani ngoluna ali Tuhan, parrohai parbisuhi nasida marhite hikmat sian Tuhan. Tuhan akayanakon nami na di bagasa parsikolan sai parrohai parbisuhi ajar-ajari Tuhan. Leon ringgas ni roha marsiajar ketekunan kedisiplinan marsiajar ale Tuhan. Sai tabai bisuk hapistaran di akayanakon nami na di bagasa parsikolan. Akayanakon nami naung lulus sa kuliahan na mga lului parkarejoan say patongon leo dalan ali Tuhan asa tumibu akayanakon nami dapotan parkarejoan akayanakon nami naung tang di umur na so dapot sirokap ni tod di ali Tuhan homa Tuhan na manongos nagabi sirokap ni tondi ni akayanakon nami sada boru manang sada bawa nagabi sirokap ni tondinia kainakon nami Tuhan nahobar tulamoni roham. Ali Tuhan gudang duaka di bagasan partikianon ali Tuhan ruas ni huriam na di bagasa parsahiton. Asi rohap Tuhan surdukon tanganmu na sunbariay nagok pasu-pasui lau mandauni sahit niya kanasida sa luhutna asa malum sahit nasida boy nasida marlas ni roha mamuji pasangapon guarmu na badiay. Suak songonima Tuhan akan natutuan namin ang lansia. Tuhan toktong mangido hami dohot gomos tuho. Asa toktong urupamu parguguamu natutuan nami. Di dalam menjalani masa Tuhan nasida ali Tuhan. Toktong leononmu semangat. Gugu hahipason na baru ganupari ali Tuhan. Tuhan suak songonima ali Tuhan. Program ni huriam HKBP Pondok Bambu oleh Tuhan. Tuho mahu pasahat tami Tuhan, asa homa Tuhan. Nama masu-masu sude program ni huriam HKBP Pondok Bambu di tahun 2020 nanang roh oleh Tuhan. Terlumobi oleh Tuhan sesuai dengan program sian pusat huriam HKBP Nabolonia oleh Tuhan, sentralisasi keuangan oleh Tuhan. Ali Tuhan sipata dohami lomos moloh pikiri hami ali Tuhan saluhut nai alai posto rohanami diho Tuhan martu padoi sude do denggan moloh hodo ali Tuhan nama masu-masu saluhutna program sian pusat Tuhan pasu-pasu ma sude ruas ni huriamona ali Tuhan sai tabai ali Tuhan akka sinadongan ali Tuhan. Terlumobi Tuhan, dinalaho patupaon nami oleh Tuhan. Pesta Prajubileum, Pesta Gotilon di tanggal 10 Desember 2022 oleh Tuhan. Asirohap Tuhan, pasu-pasu ma Tuhan sude ruas ni huriam. Sai leo dihami Tuhan, akka sinahadongan oleh Tuhan, akka sinamot. Asadong oleh Tuhan, patupaon nami, pasahaton nami, pilihan nami na khusus di hari tanggal 10 Desember 2022 oleh Tuhan saluhut nai bain sangap dohot puji-pujian di guarmu. Ali Tuhan sudena akka nasolot di bagasan rohanami ganup ruas ni huriam manangah hapi ali Tuhan akka parsorion hamaolon nasonggop tungolu nami tuho mahu pasahat tami Tuhan dang tarpajojor hami ganuk marsada-sada ali Tuhan tungholan mangasahon asini roham sabing dohami ale Jahoba di bata amanami ali Tuhan suak songoni manang naposom amang padita nami amang pendeta Ersilaban dohot amang pendeta P Pandiangan na melayani di huriam HKBP Pondok Bambuon, pasu-pasu, ramoti, urupi pargugui mana posomi oleh Tuhan,
lahu mangula malayani di huriam HKBP Pondok Bambuon tabai bisuk hapistaran parsahalain aposomo nali Tuhan asalam marsaringar hatami di tonga-tongani huriam di tonga-tongani ruas ni HKBP Pondok Bambuon ali Tuhan suaksongoni manang bangso dohot negara nami ontok tong hutangnya kok kami tuh ali Jehovah di bata amanami sai gonggomi ramoti ma bangso dohot negara nami on sian sabang sahat tu merauke padau ma Tuhan akka parmaran sudah tiak kasakap-sakap ni halak parjahat sudah tiak kasakap-sakap ni kaum radikal kelompok intoleran nanaing memaksakan kehendak yang jahat di tengah-tengah ni bangsa negara namion pasu-pasu pamarintah nami sepergijang satu pertoru semulai presiden wakil presiden seluruh jajaran kabinet TNI Polri leo dinasida hasadaun niroha leo dinasida gogo bisuk hapistaran laho memaretta di tengah-tengah ni bangsa negara namion. Berikan mereka Tuhan roh takut akan Tuhan. Tuhan perdosa na gudang dohami Tuhan asiroham. Jumulo uras hami sian dosa nami na gudangi Tuhan. Asa unang pangabati diakka basa-basa dohot pasu-pasu nanang si pasahatom murpe di hami. Atok Tuhan asima roham. Gudang dope Tuhan nanay sitangnya konon nami tuho alay na hurang malo dohami Tuhan mangido tuho alay na posto rohan nami lobi siyan na hutangnya kau kami lobi siyan na hupikiri hami idol yanon mu di hami hobbar tulamo ni roham atong mauliate madiho ali Jehovah di batama nami pinuji pinasangat magwarmu na bediyay tangihon mahami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami martangiak kami amen. Tawege makor puji-pujian sian penguan lansia.
Mari dimahita laos mardalan ma pilianta. Jesus Damini di batana sumurung sian saluhut naroha
Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihamu damang dohodainang lau songonima dihita saluhutna na marpungo di tonga-tongani bagas joro ni Tuhatta di namar ningot hita di ujung tahun parhuriau jalanaung takas ta payhutihut nakin goar-goar ni akadongata naung parjulu moding tajakon ma suara ni dibata sian sada korin bidu 15 mamuka sian ayat 50 sahat rodi ayat 50 lalu marhite topik minggu sadarion di pamunang debatado hita marhite-hite Yesus Kristus. Allah memberikan kita kemenangan oleh Yesus Kristus. Odo nahudok disi aliak kadungan dang terbain sibuk dohot mudar manian harajaun ni dibata jala dak tertianna olu busugi hatot tunguni hahomiodo nahudohon tuhamu dang na saluhut hita moding alai saluhut do hita paubona topu di bagasan sakidok mata di pakuling ni sarune na parpulii ai makuling ma sarune gabehehe ma akka naung mati tu hatotongon laos paubon nama anggo hita ai ikon hatotongodo manuluk naulu busukon jala hangongolu namanotong do manuluk naulu matiun alai dung disoluk hatotongoni naulu busukon jala disoluk hangongolu namanotongi naulu matiun disima jupang hata na tersurati nunga terbudut hamatian nunga soluk hamunangan jauh hamatian di dia hamunangan mi jauh hamatian di dia sorok mi alai dosa do sorok ni hamatian jala patikido gogo ni dosai alai mauliante ma di debata na pamonang hita marhite-hite Tuhan Yesus Kristus onpe hamu akadongaku na hinaholongan marsi hohot jala so muba-uba mahamu jala lam sumurung matotong di bagasan ulaun ni Tuhani ai di boto hamudo dang magopo halu jauh muna di bagasan Tuhani ido ianggo sahatna amu akadongan na hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus nunga sahat hita tuminggu ujung tahun parhuriaun sipatado diguari mingguta sadarion ima minggu Kristus Raja minggu Kristus Raja jala nunga tabigi
Jala tajahahon nakin guar-guar niya kadongata naung jumulo moding. Siat tonga-tonga ni huriata di satahun paru huriaun. Molo di patupa huriata pe marningot akadongata naung jumulo moding sian hita. Dada laho pariga-riga lungun niaka keluarga nataguari naung jumulo moding siat tonga-tongani huriata. Alai laos paingoton hita na mangulu nuaing dopi babua hita pe ikon mate do songon dongata naung jumului. Memento mori. Ingot ari hamamatem. Jadi molo tapaingot guar-guar niya kadongata nang jumulo moding siya tonga-tongani huriata na paingoton hita doi na madok macay jepe do ngolutta di Portibion. Na paingoton hita doi marujung do hita sudi songod dongata naung jumulo marujung ngolui. Alai jamita sadarion laho paingoton hita dakpola mabiar hita jala marsak kita disi. Asalma taboto laho mamakke ngolutta sonnarion. Jadi minggu parningotan diakana moding sadarion paingoton hita bican diloas debata hita mangulu. Bican diloas debata hita mangulu. Tapakke mangulu tahun holan mangulu di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Mari kita menerima Yesus menjadi Tuhan dan Juru Selamat kita. Holan ibana ma tapangasahon di sadok ngolutta. Ingot masa tokit dohita di Portibion. Alai di do Kristus do Raja sadarion. Disosohon tu hita macai gomos asa unang lalap pita di tonga-tongani Portibion. Alai tatus-tus ma ngoluon holan mangiahi ngolu namanotongi. Ai di sido tu hatta Jesus nagabe raja. Raja namanotong. Jalaridok naing Roma ibana. Manguhum sude jolma. Jalatakas disima baenonna akka panirangon. Makadongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Dipaingot hatan debatado hita di minggu sadarion. Hamatiani dada sorimago parpudi na papatarhon hatatalutta laho mangadupi Portibion. Alay taingot ma sada sian proses ni pardalanan ni ngolutta doi. Mamuka sian nasorang hita tuha sianganon. Mamuka sian nasorang hita tutonga-tongani Portibion. Sahat tuna habobongo tamuse tuhangoluan namanotongi. Ala namura matapor jala mura busuk do daging tahun. Jala
di paubamai gabe daging hatot tongon asa tau hita masuk tu hatot tongan ni debata. Imana perculu sahali dipaingot hatan debata di minggu parningotan dia kana modding akhir tahun gerejawi di tonga-tongani huriata. Napa duahon dang namo nang sibolisi doho dosa molo mati pehita balik sata he dohonot tadope nunga mo nang hita maralohon sorop dohot hagogoni banua toru ay nunga hehe Jesus yan hamatian laho manaluhon sorop hamatiani gabi jalot tama hamonangan songonibana nang jumolo sahat tu hamonangani tutu hamu akadongan na hinaholongan taharikot todope liling niyan hita mangulu di Portibion taharikot todope liling niya kita mangulu di Portibion jala saita pasiding do hamatiani saita pasiding do hamatiani alai taingot mak molota pasiding pe hamatiani dang hamatiani natahabiari alai do honotta molo peta pasiding hamatiani alani pakilalani pardagingot doiate molo peta pasiding hamatiani alani pakkadilaan ni pardagingod dui dang nama biar hita mengadupi hamatiani ala tahilala riko dobe hita pasari-sari nadi hasiangonon riko dobe hita laho paida-ida akan masa di hasiangonon napatoluhon mahamu kadongan dipaingot hatan ne matahita di bagason bason hot mahita maka porsiai nadongdo haheheyun sogut hot mahita maka porsiai nadongdo haheheyun sogut udu ningolu natadai nuaing udu ningolu natadai nuaing adorang di paluas debata dope hita mangulu sahatu partikianon di Portibion tahabur juhon mak laho makarikoton ulaun ni Tuhani monoli luas debata dope hita mangulu di hasianganon taharikoton ma jala tahabur juhon ma taharinggason ma laho mangula ulaun ni Tuhani dalat tamai laho mangargahon ngolu nanilehon ni Tuhani di hitanuaing laho suhut manomunomu ngolu nanaing ro silehonon ni debata dope tuhita amakadongan na hinaholongan naparpudi ma nanaing si pasahaton ni hatan debata tutonga-tonga ni ngolutta di bagason bason terkadang banyak orang yang tidak siap menghadapi kematian jala bui dohonotta berbagai alasan-alasan yang menjadi penyebab yang menjadi salah satunya adalah soal ketidaktahuan akan apa yang terjadi setelah kematian. Yado jinaha sada kisah buha hadirion ni sada-sada halak bersiap untuk menghadapi kematian. Adong masa dadak danak nama rumur 5 tahun namar goar si Ani. Ia adalah anak yang ceria. Ani adalah anak yang lucu.
Kedua orang tuanya adalah orang Kristen, bapaknya dan mamanya. Tetapi tidak terlalu sering beribadah dan tidak pusing dengan urusan-urusan gereja. Tiba-tiba anaknya ini pingsan. Kedua orang tuanya membawa Ani ke dokter, yang menjadi hasil pemeriksaan dokter mengatakan bahwa Ani menderita penyakit kanker otak. Dan karena itu umurnya tidak akan lama lagi, paling lama 1 tahun Ani bisa bertahan. Itulah analisa dokter kepada Ani melalui penyakitnya. Kedua orang tuanya kehilangan tenaga, mereka seakan-akan tidak percaya pada apa yang dikatakan oleh dokter. Suatu hari, kucing kesayangan Ani mati tertabrak mobil. Karena sangat sedih, Ani menangis dan berlari kepada mamanya. Lalu mamanya bertanya, "Kenapa nak? Apa yang membuatmu sedih?" Dengan suara kecil Ani menjawab, "Kucing Ani mati, Mak, ditabrak mobil." Mamanya memeluk Ani, menghiburnya bahwa semuanya pasti akan mati. Itulah yang dikatakan mamanya kepada dia. Semuanya pasti akan mati. Kemudian tidak beberapa menit Ani bertanya, "Mak, bagaimana sih rasanya kalau kita mati?" Mamanya tidak sanggup menjawab pertanyaan daripada orang anaknya itu. Dan dia tidak tahu harus menjawab apa. Ketika anaknya bertanya kepada mamanya, "Bagaimana sih rasanya kalau kita mati?" Sehingga mamanya pergi sebentar ke kamar dan berdoa kepada Tuhan. Setelah ibu ini berdoa, keluar dari kamarnya, dia memeluk anaknya, "Mari nak, kita tidur, kita masuk ke kamarmu." Tetapi mamanya mengatakan kepada Ani, "Masih ingatkah Ani, waktu Ani selalu menonton TV sampai malam di ruang TV? Terus Ani tidur di situ." "Ya Mak, saya mengingat." "Esok paginya apakah Ani bangun masih di depan televisi?" "Tidak Mak, Ani sudah di atas ranjang." "Kamu tahu siapa yang mengangkat kamu ke kamar?" "Tahu Mak, pasti kalau tidak papa, mama." "Nah, ninau maknai Mak, tuibana. Begitulah Ani rasanya ketika kita mati, hanya seperti tertidur. Yang pasti ketika kita bangun, kita sudah pulang ke rumah Bapa yang di sorga. Karena Tuhan Yesus yang akan membangunkan kita." Sudahkah kita siap menghadapi kematian? Sudahkah kita siap mempersiapkan orang-orang di sekitar kita untuk menghadapi kematian yang kapan saja bisa datang pada kita? Lausido nanaing paingoton nihatan debata di ujung tahun parhuriaon, molo marningot pehita dia kadongatta nang jumolo modingi. Persiapan
menghadapi kematian dan kebangkitan bukan dimulai ketika kita mendekati kematian atau ketika sudah bangkit, tetapi justru dimulai dari sekarang. Marilah kita menjadi duta Allah yang benar di muka bumi ini agar jerih payahmu tidak sia-sia. Amin. Martangiang mahita. Mauliante marohanami di Tuhan, marhite sian hatam, nama makulingi hami di bagasan obasun, di hamunak kokodo hamim, laho maparukilhon saluhutna akana masa di tonga-tonga ni ngulu nami. Lau songni di hamunak kokodo hami, molo marningot pe hami Tuhan, diajal ni dongan nami, naung jumolo, jalan naung hugorau kami marhite uriam, guar-guar nasida sadarion. Dadalahu pariga-riga bulung niaka keluarga, molope di luas suami lahu marningoti. Alai napai ngoton hami do, hami pe songon dongan nami nang jumulu marujungului do. Iko sahat jalan taripar tu hamatiani. Saibu halima di bagasan gogo, doho di bagasan apul-apul nasian ho, saluhu nasi solhot. Ali-ali dohot pinoparni akadongan nami nong jumulo marujung ngului. Lau songonima Tuhan di pangaradion ni yanakon dohot buru ni huriam. Nanaing majalo pasu-pasu pardongan saripion. Ima yanakon ni huriam sinto robindo silalahi. Dohot serepina nopita buru nadai. Pakai marumah tangga nasida Tuhan di pangaradeon nasida gabi rumah tangga natakas makabiariho. Pasu-pasu manasida di bagasan sonang ni rohadot holong nasian ho. Di natakas nasida lahu majalo pasu-pasu pardongan saripioni. Laos marningot mahami Tuhan. Torop dope sian nyanakon ni huriami. Nasodapot akka sirokap ni todina. Pasu-pasu akka yanakon namin ang dapot akka partikian na. Majo siyan na jumonok. Makirap siyan na daw. Patongonom mo Tuhan akka sirokap ni todini. Yanakon ni huriam tujulon nyarion. Si sada hapor siyaon doot ami. Songonima Tuhan dia ka program ni huriam tujuluan nyarion. Di botohodo saluhna akasi hubasan ni huriam. Di bagasan minggu-mingguon nang tutiki na mangihutpe. Di bagasan kesehatian nasian homa. Parhalado do ruas lahu mangula akasi ulaun na pinasahatmu. Mamasu-masu ho Tuhan. Disudi gogo songonima nang akasinadungan lahu pakion nami di tonga-tonga ni huriam. Wingot hami dongan nami na di bagasan parsahiton. Diama nami darbinton pasaribu. Na dirawat nuaing Tuhan di rumah sakit persahabatan. Manatak manunggur mahu Tuhan sian parlangitami. Lahu mamasu-masu hadirion ni ama nami darbinton pasaribu. Na marukil jalamar sahit nuaingon. Uboto hami Tuhan sian hodo hama malum ni parsahito ni. Dangadong naso tarpatupa ho di tunga-tunga ni ngulu namion. Lehon pos ni roha nang pakirimon di salut keluarga. Tuhan Jahuba di mata manami songonima dia karuas ni huriam na marulang tahun di bagasan minggu-mingguon. Sian 20 November sahat hari Sabtu 26 November 2022. Torop ni akadongan nami na marulang tahun 10 pitu halak. Pasu-pasu ma hadirioni dongan nami na marulang tahun. Asagabe si gajang umur nang nguluna sida Tuhan. Lehon
Akanariko dingolu nami, saluhuna dingolu ni ruas ni huriam, tabai gogo namar dapot nang hahipason di saluh ruas ni huriami, pasu-pasonmu sian danak namet meti sahat rodilan sia. Mauliante madiho Tuhan, mariti Yesus Kristus, martangiak kami tu adupanmu. Amin. Mari demahita laos marpilian tujulu mahita. Tauduti ayat sada. Aketikim sunah rida potong matuhani unang udang sidania ikumi
Tatang yakun ma piliata tuhadupan di bata martang yang mahita. Ali di bata aman amin na di banua gijang. Odo haruruan ni saluhut silehon lehon nadinggan. Dohon hasau libasa nama liutus. Upasahat ami ma sian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di julum. Pasu-pasu may jalara mutia saho parhasya kami pilihanun. Pati bulhun harajaunmu. Di tongah-tongah ni huriam doho di portibion. Buhay maroha nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok maulianti tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata nasian nahinan jalan na manguluro di saliling nililingna. Wingot hami sadarion akan amate sian hami naong pajuluhon tulabungmu. Dihodo anak kicu ni banua gijang jala diukap hodoi diaka na mangasahon Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohan nami sadarion marningot ajal nami. Dohot haheyon ni daging diari sugut. Mauli antima rohanami tuho. Ala di tubuhon ho hami. Tupakirimon na mangulu. Gabi partohap hami di hanguluan na surasuda. Dada nama dili hami. Diari parningotanon. Alai namalungun do hami di sabulon ito dinami. Nungatorop dungan nami naong nialakmu. Tahu si paingot do ujung nilakana sida di hami. Bahin pakirimun mija Tuhan Yesus di ujung ni lakana mibi. Sai sungguli marohanami mabahin tiruan nadinggan diaka pinopar nami. Saya pulima namarsak roha dohot akan namatian. Asa unang mengadungi jalamat dili nasida. Sai taiti marohana sida mamereng do pagijang. Saya lehon to dim tuhami, asa takas di hati dakon tuhami, naung doho duhami anakmu, jalapanian diarta di banua gijang. Saya padau mak ganggu ni roha sian hami, asa hot hapor seon nami, maniup Tuhan Yesus si pangului. Adorang hubolu sami, rura ni lingguman ni hamatiani, molu homur mata nami bi, ukak ma mata ni roha nami, asa takas ni ida dalam tuhas nangani mulu halang dilanami sobino tu be makuling pargugui mahami marhite-hite turdimi asa terjuhun hami ali amang saha tu tangamu maturdiku saipatiur hian rohanami asa hubas lakanami jalasonang hami lahomate di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Alia manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say rumah harajaunmu, say sahut malumo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion anguluan siapare, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangagung.
Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaurhon ma damena tu todim. Amin. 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 Di hamuna amanami dotina namin nang yakaya nakon nami ruas ni uriata kay Pondok Bambu. Kami sian nama kubasi minggu sian nasugut satu minggu arianon pasahaton tuhita saluhukna. Selamat hari Minggu ma dihita saluhukna. Horas. Ya, kasih Bang. Ya. Paketiki sonari namoton matuhani unang godang sidalian ingo cepet kolumi lungarane masonangan disurgui unangan do nanggo sada naso berjambar disi Iya.